Mijing tabir khoi pumno po image TV na taram na okcha bagal loyana Brajesh Kumar na khurumjari ngasigi maru pauda Manipur State Museum lingkhat khiba chahi yankhai manga surpagi mapok komon thoram pangthokre Sign up for Sign Language Rights Cyber Hiramda International Week of the Deaf People 2024 pangthokre Dr. K.S. Ratan Kumar na iwa Amazing Manipur mingthon ba lairik phongkre Loinana Anurag Kumara Dishanayaka na Sri Lanka gi anobu president oina wasak lokre Kapung pau lobirase Manipur State Museum lingkhat khibagi chahi yankhai manga surapagi foundation day celebration ngasi Department of Art and Culture amadi Manipur State Museum na sinduna museum asigi auditorium da pangthokre Foundation Day gi thorum aduda Department of Art and Culture Government of Manipur gi Commissioner M Joy Director K Dinamani amadi Manipur State Commission for Women gi Chairperson Dr. K Sobita na mathang sitna Chief Guest President amadi Guest of Honor oina saruk yakhi Thorum aduga mari lainana Manipur State Museum ki curator Marina Sri Mairamamna Fongdorokpada matam amagi India ki Prime Minister Indira Gandhi na sangga biramba Manipur ki amata ngairba museum asigi chahi yankhai manga pung pharakpagi mapok kumonga mari lainana tha asigi kundagi hauduna numit humni chupna workshop on indigenous pottery making ki thorum amasu sinki Pottery workshop adu sinbagi maru oiba pandamdi Manipur ki culture da pokpadagi siba fawda changdraba yadraba polam ama oina chapu asi sinai masida natana human civilization gi oina ahanba craft oibata natana archaeology gi oibadasu backbone oiba amadi maitei ekhogi lining laison kayada changdraba yadraba posak amagum sinaduna lagdi maram aduna Inkhalakliba Naharol Singh da Chapugi Kanaba si Niktina Kangananaba workshop adu Fangthokpani Loinana Numidum ni chupna chathakiba workshop adu da Manipur da Chapu saba mafam marigi manungdagi mafam ahum Andro Nungbi amadi Thongjawgi mafam singdagi lakpa miyoi singna Chapu sabagi khenaba adusu utki haina phongdoki Chapu sing adu akhoi ngasi exhibition uchagani aduga adu ucharaga akhoi formal function ama tawraga akhoi gi department sigi akhoi gi administrative head oibiriba commissioner sir M Joy Singh adagi department gi director sir Yedina Mani amasung akhoi gi matam amagi akhoi gi director oibirambi mafam asigi su akhoi kuina sangna curator oibirambi chema Sobita ahumna ngasi chief guest president phamlang engsilaga akhoi sik program se haudok sagani Kaching District ki Laimanai amadi Lamaidong da Chandel District ki Laimaton Singsang Paring dagi sakhang daba singna ngarang numidang nongmai kaptharak pagi khul ngakpa singa handuna kapkhre Myanmar dagi ningthi na train torba kuki khulai faiba chamapal khulai kayaga loinana sanchin khre haibagi miyam gi mi faiba leinari ngai amadi security gi akan section thorang lokat lingai charakta ngarang numidang laimanai amadi lamaidong da nongmai kaptharak pagi thodok asi thokhibani ngarang numidang pung nipal lom taba aduwai da laimaton singsang dagi nongmai kaptharakpa adubu mafam aduda khul ngakuna leiba singnasu handuna pungkhai amarom nongmai kapnakhi Thodok aduda asopan yawbagi pau leitri nongmai kapnabagi pau phangbaga Kaching District Police ki masing yamlaba personnel sing laktuna laimanai amadi lamaidonggi miyambu ngaksenbagi thabaksu chathaki loinana ngasi ayu anganbada Kaching District Police ki SP TH Bikramjit ki mityeng makhada Kaching District Commando ki OC S Brilana lusingduna Kaching Police Waikhong Police Hianglam Police BSF amadi Assam Rifles ki apunba team amana ngarang nongmai kaptharak liba singsang paring amadi jingkhong jingyada leiba litan kom village yauna mapam kayada faction ngasi thibu humbagi thabak chathaki thibu humba aduda mifa mipun yaukide nongmai kaptharakhiba adu kanano haiba khangba ngamdri Waikhong Police Station nasu thodok asigi matangda case ama lokhatuna mari makhong thijinba hokre hari
अमरोमदा इम्फाल ईस्ट डिस्ट्रिक्ट की लमलाई केंद्र की यांगंग पोपी पुलिस की मनुंग चना लाइरिबा थना पोपी मैतै खुलदा कुकी मिलिटेंट सिंगना नोमै कापसिनदुना लांदारख्रे हाइरि नोमै कापसिनलापगि थौदो असि ngarang numudaang pung 13 minute nipurom ta matamda थना पोपी मनिंग थंगबा लाइरिबा मियामना उयोग चिंग हाइना खंगनबा कुकी सिंगना डोमिनेट तौदुना लाइरिबा सिंग असिदगी नोमै कापसिनलाखिबनी हाइरि ngarang numudaang ikang khangौदना कुकी मिलिटेंट सिंगना अहानबदा नोमैरॉन कुंथ्रारोम उयोग चिंगदगी थना पोपी खुलतमना कापथरखि मधुगी मतुंगदा मिनिट मंगारोम लेप रोबा नोमैरॉन कुंथ्रारोम कापथरखि मधुदा थना पोपी शांति खोंबाल साबुंखो खुनौ साबुंखो खुंजाव सना साबी हाइबा मैतै खुलसिंग असि अहिंग नोंथिल अनिमक्ता ngak senbagi thabak chathariba सीडीओ मोबाइल तिंगी कांगबुना खुदकता कुकी मिलिटेंट सिंगी माइकेदा हंदन नोमै कापखि मसिगी मतुंगदा मखाताना कुकी मिलिटेंट सिंगना नोमै कापथरखिद्रे हाइरि मखाताना खुंजासिंगना फोंदोरपगी मतुंग इना थमना पोपीगी मनिंग थंगबा सरुकता लैबा उयोगचिंग हाइना खंगनरिबा कुकी मिलिटेंट सिंगना लांगोई चंदुना लैबा मफम असिदा मणिपुर लेंगाकी माइकेदगी अथुवा मतमदा कोमिंग ऑपरेशन चथबिदुना कुकी मिलिटेंट सिंग तौथोकपियु मफम अदुदा लैबा बंकर सिंग थुगाइबियु मदुना त्रबदी ngaiak leitana mafam asidagi nomoi amadi bom top maitai khulsingda kapsinduna makhatana landarakani hairi malem ngafam kayada pangthok nabagum ngasi manipur da su International Week of the Deaf People 2024 gi thoram ama National Program for Prevention and Control of Deafness National Health Mission amadi Directorate of Health Services Manipur sinduna sign up for sign language rights haiba hiramda chimerong da laiba classic grande gi Imperial Hall da pangthokre thoram aduda Health and Family Welfare Minister Dr. Sapam Ranjan, Health and Family Welfare Department के Special Secretary Hungbyo Worshang, Health Services Manipur के Director Dr. O. Sanahanbi, Directorate of Social Welfare Government of Manipur के Director Ngangom Uttam, State Mission Director W.M. Dinesh Amadi, RIMS Hospital की Orionology Department की Head of Department Professor Dr. T.H. Sudhiranjan na athoy mithunglen oina saruk yakhi thorom aduga mari leinana Health and Family Welfare Minister Dr. Sapam Ranjan na chief guest ki oral piridna hai miyoi ba aikoina amaga gi marakta pau phaudok phaujin taunaba ngamlabadi aikoi masel gi marakta nungsinabagi chang wangkhatpa ngami pau phaunanaba hotnabada tongan ba pambai kya sijanaba aikoina Malang yufam kaya da ubu fangle asigumba pambai asi aikoi punamakna khangba mathau tai loinana Manipur da dengue laina nabagi chang wangkhalakli ba asi thingnanaba honabada aikoi gi yumgi akoi bada lairiba iram nala singda ising tunghandana thamba yum da siznariba refrigerators singi maningda tungduna lairiba ising ningthina check tawbiba amadi tumba matamda kankhal ningthina khanba miyamna kaudabga loinana laina asi matau karamna sandorpage haibagi matangda miyamda mamutana khangananaba hotnaba awareness kaya piba tangai fade hainasu kenosi akogi citizens da akoisu me wakhal lonse leiragadi asena this should also prove to be a boon for the for our people and you had such a matter you know say how ni jam ne an home mo pai da sat ki bi abi mo da dum hon je dum khong ne so sum ba ken musin se kara ka change to ba ma mathau tai na kanzai International Day of Sign Language ki term ama All Manipur Association of the Deaf and Mute na sinduna ngasi Manipur Press Club ta pangthokre thorom aduda Social Welfare Minister Haikam Dingo Social Welfare Department ki Deputy Director L Dhaneshwar Khonjel ki Founder Rohan Philem amadi Idu Briam ki Founder Jimmy Thangjam na athoi mitunglen thorom mapu amadi akhana mitunglen sing oina saruk yakhi Thoronga bai leinana Social Welfare Minister Haikam Dingon hai thatrama hena lamdam asige tangdu leita dabana leiriba asige manungda ngasi pangthok liba Deaf and Mute Sign Language ki communication asi yamna maru oiba amani department asina paikhatlakpa scheme sing natraga atopa program gi thabak thorom kayada paikhatlabasu Deaf Sign Language sigi matangda paikhatpa kaya thengnadri
समाज असिदा लैमिनरिबा मियोय अखोय कना अमता परफेक्ट ओइदुना अपेनबा अमता ओइदे ताइबंग मपुना सेंबिरक्तुना पुथोरकपा इसा इसादा पिरकपा क्वालिटी बु खक्तनी अखोय इसाना इसाबु ओइरो अमबु ओइरो कैदौनुंगदा सोंथदुना लेरोइदबनी मरम असिना डिपार्टमेंट ऑफ डीप साइन लैंग्वेज की ओइबा न्यूज चैनल सिंगदा हिरम असिगा मरी लैनबसिंग यावना तोंगान तोंगान बा थौदो वाथोक नत्रगा अतोप थरम सिंगदा हेना कानब पीबा ngамननबा होटनरगनी हाइखी चपचाना तबे को कोई मणिपुर की सीमा तक कोई ऐसी नंदा बात पर रहा ना तो कोई चीज़ बात पर रहा कोई मणिपुर जी कितने मसी सॉफ्टवेयर हुई है मसी लागे मखली कोई डिपार्टमेंट ऑनर कांदा कोई लैंग्वेज कोई बियागी कोई आईएसटी भी देखो और एनी न्यूज़ सेक्शन देखो और मसी हाइनर कांदा मसी कोई लागे मखली खाप मैंने कोई कोई जगह है तो वो डॉक्टर के सतन कुमार ने इबा इमेजिंग मणिपुर हाइन मिथोन लाइक मणिपुर हिस्टोरिकल सोसाइटी न सिंधुना जैन मणिपुर डांस एकेडमी की ऑडिटोरियम हॉल दा हौनुई मतुंग इन पांथोखरे लाइक फोंबगी थोरम अदुदा मणिपुर टेक्निकल यूनिवर्सिटी MTU की फॉर्मर वाइस चांसलर प्रोफेसर एल तोम्बे मणिपुर हिस्टोरिकल सोसाइटी की वाइस प्रेसिडेंट प्रोफेसर एन बीरचंद्र मणिपुर यूनिवर्सिटी की फॉर्मर डीन प्रोफेसर W नवकुमार अमदी आर्किविस्ट एंड इंद्रमणि ना मथंग सिना चीफ गेस्ट प्रेसिडेंट अमदी गेस्ट ऑफ ऑनर ओइना सरुक याखी थोरम अदुगा मरी लेनना लाइक अदुगी आइबा डॉक्टर KH सतन कुमार ना फोंगदोरपदा मणिपुर की हिस्ट्री की मतांगदा तोंगान तोंगानबा इंटरप्रिटेशन कया थोकलिबा असिदा अचुंबा अरानबा कया यावरी हाइरिबसिंग असि अचुंबा असेंगबदा युमफम ओइदना इफम थोई लाइक असि ममांगदा महाकना इखिबा आर्टिकल सिंगदगी अककनना हिरम खरगी ओइना खोमजिनदुना पुथोकपनी लाइक असिना हौगलकलिबा नहा सिंगम मणिपुर की हिस्ट्री अमदी कल्चर की मतंग कानाबा खरदंग ओइरबसु पीबा ngamlabadi लाइक असि फोंबगी मही याले हाइना लौजगनी हाइखी लोइनना लम अमगी हिस्ट्री नैनबा मतमदा रिप्रेजेंटेशन अमदी इंटरप्रिटेशन असि यामना मरु ओइ हिस्टोरिकल फैक्ट सिंग सिदी लेंदना अचुंबा ओइना अदुमक लई अदुबो मधु मतौ करमना अखोइना इंटरप्रेट तौई हाइबदुनी यामना मरु ओइबसी हाइनसु मानम खाताना फोनोखी हाइवा कदी हिस्टोरिकल फैक्ट दी लई इंटरप्रिटेशन द खेनबदुने अदुना हाउ वी इंटरप्रेट एवरीसी यामना मरु ओइ अदुना अखोइना मसिगी सी अखोइ प्रोफेसर नवकुमार दे मुक को तौसेगे मानसु मसाइ हाइबी द अखोइगी वखल द कॉलोनियल माइंडसेट से मसीदगी अखोइ थोरकपमा अखोइ चंगी हाइदना अदुगी इंटरप्रिटेशन जे मरु ओइ हाइबा पोर्टन इंडियन बॉक्सिंग काउंसिल IBC की मेजेंग मखाद पांगथोकपा प्राइम प्रो बॉक्सिंग PPB की लाइट हेवीवेट कैटेगरी दा मणिपुर की आनब ओइना इंडियन नेशनल टाइटल बेल्ट फंगलखरबा दिफ लाइसम ngasi इंफॉल इंटरनेशनल एयरपोर्ट थुंगलबता मियामना हराव तराम ओखरे हाइरबा फाइट अदु हरियाणा की गोहाना द पांगथोखिबनी महाकना महाकी लंबा हरियाणा की प्रो बॉक्सर विक्रम वैद पु अहन राउंड की मिन अनीगा सेकंड नॉक आउट पीदना माइथियो पीखिबनी दीप लाइसम हौजे हौजे एस्टेक्स फाइट स्टूडियो द डॉक्टर थांगजम परमानंद सिंह फाउंडर ऑफ Aztecs Sports मणिपुर एंड मणिपुर प्रोफेशनल बॉक्सिंग काउंसिल की मिजेंग मखादा बॉक्सिंग कोच ओइना थबक तौरी तरामना ओकपा अदुदा महाकना हाई सानकिवा फाइट अदुदा अवाबा अदुमक मायोकनकी अदुबो इरमदम इरैबाक की मिंचत उरोंग खिलमदबा यादे हाइबगी अचेतपा वखलोन अमगा लोयना कन्ना होनखी मसिमकना माइपाकपा ngamlakkhibani मखातावा फाइट मथंग था अक्टोबर द लैरिबा असिगिदमक कन्ना होनदुना इरमदम की माइ पुरकनबा होनगनी फोंलोखी तरामना ओकपा अदुदा प्राइम प्रो बॉक्सिंग प्रमोशन की नॉकआउट फाइट नाइट द बेस्ट बॉक्सर अवार्ड फंगलखरबा SM अलीफासु याखी आर्यन थिएटर इम्फाल लिंखत्खिबा सही मरफुमापन सुरपगी मपोक कुमोन थोरम ngasi अचंबा थोरम अमगा लोइना वाहेंगम लेकाय यमजाव लाइरंबी कम्युनिटी हॉल द पांगथोखरे थोरम की मनुंगसना लेखिद्रबा थिएटर ग्रुप असिगी अहलमन आर्टिस्ट सिंगी मफमदा लांगबन हाइकत लेकत तमदुना तर्पण कटखिबगा लोइना सीनियर आर्टिस्ट मंगा लाइसम तोम्बी सिंह मोंगजम सुरचान सिंह सोयाम
Chandra Kumar Singh, Angom Thabalai Devi, Amadi, Fry Lakpam, Vijaya Devi, da Achamba, Kudol Tamdunam, Ikai Kumnava Utki. Society Theatre Manipur Nauna Puto Kadaba, Drama, Loishin Kidraba, Lairoigi, Yaipa Tony Thoromasi, Theatre Asigi Kwakaitel the Labour Office to Paktokre, Thorom Asida, Theatre Asigi Director, Kabam Tomba, President Shamo, Tokshom Amadi, General Secretary Srikant Wasangbamna, Thoromapu in Sarukyaki, Theatre Asigi Joint Secretary Gitosu Puriba, journalist Amadi filmmaker Hemchan and Tozamna. Hairiba drama asigi script writer oiri puthokadurba drama gi script the artist singna lei katpana mapung oiba rom oiki amadi lila matek amasu numit lepa oina oraiki yaipathoni thorom asiga mari leinana script writer oiriba Hemchan Ningthojana hai Loishin Kidraba Lairoi Hariba drama asi hujik thokliba kanglup anigi irang asida thokliba thodok wathok sing asida yufam oiduna samgat pani tawbutabu drama asida yorba character sing asidi fiction ni kanagumba hingliba natraga sikraba mioi amataga mari leinade maitagi culture ina lining amadi thamoigi marida yufam oiba drama asi athubuda miyamda udnanaba hotnaragani loinana drama asida punna artist taratur romna Saktam Langadori Pungdoki Drama Asigi Director na Syamo Thoksom Aduga Kabam Tombana Consultant Gi Thodang Lori Bihar Institute of Public Administration and Rural Development BIPARD Gayana Sinduna Manipur State Rural Livelihood Mission MSRLM na ngaklo piba SHG members sing amadi Manipur gi irang sinamaram warga relief camp ta lariba internal displaced persons IDPs singi SHG members capacity building and livelihoods opportunities haibisida yumpham warga ngasi September kolum toidagi mathang tha October 3 faw chathagadaba numit 10 gi training ngasi Ambedkar Hall Rajendra Bhavan da hodokre ngasi training hodokpa amadi maira chokatpagi thoromda Arya Gautamna taramna okpagi warol piki exposure singi marik chumba wafam Bishwa Vijay State Project Manager Bihar Rural Livelihoods Promotion Society da thamki briefing about SRLM perspective haiba hiram sida and Bandhana Devi IS SMD Manipur SRLM na world kaya marikchumna thamki guidance note and goal setting haiba topic sida M. S. Khan Special Chief Secretary Government of Manipur na masakhaina sandokna taki orientation come exposure of women community members Manipur State gi hodopagi thagat wahi Seth Narayan Rai, Deputy Director, BIPARD na PK, Thorom Sida Manipur State Rural Livelihoods Mission, MSR, LMG, State Mission Manager, Srimati Gurumayum Kabita, Z. Benisan Sarmasu Sarukyaki, Numit Taramangani Chupna, BIPARD Gaya, the Satagadoriba, SIG's Capacity Building Livelihoods Opportunities Ki, Sarukama Oina, Training for SIG, PLF and CLF Concept and Management for Manipur Community and SRLM Officials Sida MSRLM Gi Staffs Mari Ramananda Angom Loitongbam Lansenba Krishnadas Kumam Lenin Amadi MSRLM na ngaklo pidiba SHG members IDPs punna humpumarina sarukyari Hana drug charam badagi lamjing badi addiction rehab center khabo lamdai bungda layeng duna mahusagi punsida hanjilak laba mioi tara waithau mera paibina taramna oppaga loinana pokning thagot kre ngarang numidang waithau apunba maira paibi lupna sinduna lup asigi waithau da leiba maira sanglen da pangthokpa achamba thorom amada hana drug ta laichuraba waithau ge tongan ba lekai taruk tagi punna mioi tarabu selgi mateng piduna taramna okay Thorom aduda saruk yakibi waithau mayapai bilupki secretary mutam Bijiana hai hana mayai kaba chinja drug ta laichu duna langfang chatloba icha singna
थवाल डिस्ट्रिक्ट की अपुन मरा पाबी लुप सिंगना लिंखटपा लमजिंग बदी एडिक्शन सेंटर रिहैब सेंटर खाबो लमदाई बुंगदा सेल तिंगदना लेमना लायंगदुना फरगा लाकपदा वाइथौ मरा पाइबिना मखोइबु तरामना ओपगा लोइनना पुकनिंग थौगतपनी लोइनना मखोइगी तुंगी पुंसीदा अफबा चिंजाक चादुना मसामो फना लेनबगी पांदमदा मतेंग ओइनबा अंगंबा सेलगी मतेंग खरा पीबनी हाइना महाकना मखाताना फोंदोखी ngasi thorom aduda saruk yakiba hana drug sizinarambadagi hojikna faduna mausa gi punsida amuk laklaba mioi singnasu lamjing detection rehab center khambok lamdai bungna makhoibu luna sana tawbiba sel tinghandana hanagi punsida amuk hanjin hanbirakpa asigidama thagatpa phongdok nakhi loinana waithaugi akoibada mayai ka chinjak chaba yonba maru fangna muthatpada miyam puna changsin minanaba haina su warek lokhi थासिगी तरा मरीदगी हौदुना अक्टोबर अनि फाउबा चथगदबा स्वास्थ्य ही सेवा 2024 थोरम गी सरुक अमा ओइना थामैबन लाइरन हंजबा लेकाइदा लुनाना लाइनरबा सोशल सर्विस पांथोखरे हाइबा थोरम असि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की मखादा लाइरिबा सीआरपीएफ की ग्रुप सेंटर सीआरपीएफ लांजिंगा खुसमनदुना लाइजिंग निंगथौ महिरालुप अमदी थामैबन वेलफेयर एसोसिएशन का पुना खुसमनदुना थामैबन लाइरन हंजबा लेकाइगी अकोइबा मफमसिंग थामैबन लाइजिंग निंगथौ ग्राउंड लाइजिंग निंगथौ यूजेबी स्कूल ग्राउंड अमदी नौथिंग खोंग पाखंग ग्राउंड लुलाना लेनरबा सिट सेंबगी मथक थबक पांथोखी स्वस्थ ही सेवा के सरुक अमा ओइना पांथोखीबा प्रोग्राम अदुदा डॉक्टर विपुल कुमार आईजी सीआरपीएफ मणिपुर एंड नागालैंड सेक्टर एसएसआर दुईदांग डीआईजी पद्मश्री एंड कुंजरानी देवी कमांडेंट एम सुमोरानी देवी डिप्यूटी कमांडेंट पीएस रानीबला देवी असिस्टेंट कमांडेंट सीआरपीएफ की पर्सनल सिंह अमदी लेकाई की मियो सिंह अमसुंग लुसिंग बसिंग सरुक याखी ngasi pangthokiba thorom aduga mai leinana padamshri and kunjarani devin hai lunanba haiba asida gi henba leite lunana aikoina akoiba asi leihallagadi hojik kanna sandorokliba dengue malaria na singbadagi ngakthokpasu ngamgani amadi akoibabu luna nana thamba haibasi aikoi khudingmakki daitani phongdokhi lajing thong mara pabi lupke advisor as Vilasini Devi amadi थांगैबन लाइजिंग निंगथौ एसोसिएशन की प्रेसिडेंट एम श्यामानंद सिंहना स्वास्थ्य ही सेवा प्रोग्राम की सरुक अमा ओइना थांगैबन की मफम सिंहदा लुनाना लेननबा सोशल सर्विस पांथोक पीबा गिदमक सीआरपीएफ ग्रुप लांजिंगबो थागतपा फोंदोखी जिरीबाम म्युनिसिपल काउंसिल न स्वास्थ्य ही सेवा 2024 गा बाई लेनना लमतु सेंगबा खक्की नतना स्टूडेंट्स सिंगी ओइबा पेंटिंग कंपटीशन अमा जिरीबाम की आरके सनातोंबी विद्यालय दा तोंगान तोंगान बा कैटेगरी अहुम थोक्तुना लायकपा तानाबगी कंपटीशन पांथोखरे मधुदा तोंगान तोंगान बा स्कूल की छात्र छात्री चानिगा हुमरा निपान रोमना सरुक याखी लोचिलकपदा स्वास्थ्य की वखलोन वसक लोबुसु पांथोखी JMC की एग्जीक्यूटिव ऑफिसर एम सुरजीत सिंह ना फोंदोरपदा पांथोकलिबा कंपटीशन असिदगी मकों मथंग ताबा अहानबा तरा खल्लगा नेशनल क्लीनलीनेस डे नमित्ता कुमनगनी लोयना मसिना छात्र अंगांग सिंगदा लुनानबा की तंगाई फदबा लई हाइबदु सोइदना वखलदा पोहनगनी हाइखे इरांग असिना मरम ओइदुना ममांग चहीदगी चिंखोंग चिंगादा नकना लेबा लफम कयादा लौमी सिंगना लौ पानबा याखिद्रबा रेड जोन ओइरबा कुंबी केंद्र की मनुंग लेबा लौमी कयागी फमफम थोप कंपेंसेशन सिंग ngasi फाववा फंगंदना लेरिबा असि था असि फावदा फंगन बिननबा लेंगाकता लौमी सिंगना डिमांड तोरली कुंबी केंद्र प्रोग्रेसिव फार्मर्स एसोसिएशन न सिंदुना कुंबी केंद्र की वांगू नाउदा खोंग कमिटी हॉल ngasi पांथोकखिबा मिफम अमदा लौमी सिंगना डिमांड तोरदुना हाई ममांगी चही दसु थरोपोपी लोको संदेल लोकोल अमदी संगोम सुंबी लोकोल दा लो उब संग याखिदे सिंग दसु अमुक सही सिदसु अमुक लो उब फंगन बिद्रे हायरदुना
तसेंगना मफमदुदा लो उबा फंगद्रबा अवाबा ताराबा लौमीसिंगददी ngasi phawba sarkarna paisa pibidre mari leinabasingna chatliba tha asigi manungda paisa phangan bidrabadi akan bakhongjang changsilagani hairi mifam aduda kokomi farmers wing bisnupur gi lusingbasing amadi kumbi kendra progressive farmers association gi baru oiba thau pubasing su saruk yakhi ngasi dagi nongni gi manung mamangda nokti gi fongliba pau se amadi tv gi pausingda amasung chief minister gi facebook ki post da nongpok sekmai police station da crpf leiragani haina yorokli basi nongpok sekmai gi karamba mafam da leigadabano hojik leiriba nongpok sekmai ps ki concern oc da hangbadasu asiguma crpf leinana paw leite amadi leina mafam su saba leite haina pongdor I loinana miyamsu asiguma construction amata sabasu ude chief minister gi post adu da yorba nongpok sekmai gi photo adugi geotech da khambok haina thaba thengnei maram asina nongpok sekmai amadi akoibada leiba miyamda samamnaba pohan batanatana mipaiba phawhale haina ampal nopok sekma gi general secretary sinam sunala tana pamisinga unaba amada phongdorli pal nopok sekma gi sanglenda pamisinga unaba aduda sunala tana makatana hai miyam gi jamamna basi mari reinabasingna mayak chengna sengdok piru hanadagi hona central force oiba bsf ki battalion amasu nopok sekmai police station da irang asigamai leinana leiribani bsf leinareina crpf tharakani hairiba si maram sade haina lowi maram asina makhatana nopok sekmai amadi akoibagi mafam sing asida makhal amatagi central force thamba yaroi karigumba irang asigamai leinana force thamba tarbasu state force oina thambiu haina apunba mara paibi luf ampal nopok sekmai amadi nesa nopok sekmai gi maikai dagi lenga ki pokning singsinjari haiki mas biasa pasuna singa si laina kari marang kita makta ahen ba central force asi thamjang gadori bano mamang to sai koina ahen ba central force sing thamjiganu haidana kayara khana mari reina ba singda hajar krabani ngasi hojiji ori ba irang asigi yenglaga kari gumba thamba taraga su state force oina thambiu haina ngasi gi pali balenga sida nopok sengmai gi maira paibi ampal amadi nesagi makai degi mari leina ba singi mafanda kanhanjari Kakching Municipal Council the driver oida matam kuina akoi punamaka loina na praja myam ge siba tawduna leiramba Kakching Paji Leikai Makhalauda leiba Pokrambam Singkhai Hunba Maiteina manung matam sadana leikidabada council asigi councillor amadi staff punamakna awab phongdokre awab phongdokpa aduda saruk yakibasingna leikidrabagi thawai na mapugi leikol da ingna sikna leirunaba minute ani 2 minute leptuna thawni jaki Anurag Kumara Disanayakana ngasi Sri Lanka gi ahanba leftist president oina wasakhraba matungda miyamna politics ta thajanaba thabak tawguni haina wasaki hojik Sri Lanka da oiba economic crisis asi solution puruknaba magic solution leite haibo famsu phungdoki People's Liberation Front JBP ge self abode Maxis Aruna Kumara Disanayaka ngasi president oina Colombo-gi presidential secretary ta wasakloki sahi yang khaima surba lanmi amagi masanapa Disanayaka bu chief justice Jayantha Jayasuryana wasaklohonki wasaklogi thorom aduda diplomats lawmaker Buddhist amasung dharma gi lusing basing military sing su saruk yaki wasaklor matungda mahakna haikibada mahak mitrang tawba mioi nate mahak ti samsamba mioi ni common citizen ni aina khangba khangdaba mayam ama lei crisis lotion hanbada aikoi punwaki daitlei secretariat ki mapanda JBP supporter sing chu khara okhi Hezbollah da target tawduna Israel na achouba air strike chathaduna yamdrabada nupi angang yauna mioi chama hatkre khulai thamli mafam singdagi chathok kinanabasu miyamda warning tawki Hamas pu support tawduna Hezbollah na Israel da rocket sing kapsin bagi thodok laikhrabani Israel na Gaza gi khathangba sarukta landarambadagi awang thangba saruk lomda masilak lehari Lebanon gi health ministry na haikibda mioi chama sikre
chahum henbana asok panangkre Israel lanmegi wangloi Abhishek Adrina haikibada Hezbollah chahum henbada airstrike chathagani haina hanana warning tawkrabani Lebanon gi yumsingda Hezbollah na khulai sing lotuna thamli sanabagi pau District Sports Association DSA Kakina Sindhuna Association Asagi Ground Sathariba 18th DSA Trophy Invitation Football Tournament 2024 gi ngasi chanakiba ahum suba quarter final match da SWCY Kongna KFC Kakching bo Panjal ama soina da maithiba pikre SWCY Kong gi aha amatangairba Panjal adu jersey number 11 L Suranjoyna match ki minute humramathoi chatpada chankhibani Aroibada Maroyo Pau Amuhanna Manipur State Museum Lingkhat Kiba Chahi Yankai Manga Surupagi Mapok Kuman Thorom Pangthokre Sign up for Sign Language Rights Cyber Hiram the International Week of the Deaf People 2024 Pangthokre Dr. K. Satan Kumar Iva Imagine Manipur Mingthon Balarik Fongkre Loinana Anurag Kumara Disanayaka Sri Lanka gi Anogo President Oina Wasak Lokre Kasih damaktadi Paudam Pizza Matang Asida Lushinjari Mijang Tabir Bukwai Punopo Amuka Hanna Kurumjari